Elma yetiştiriciliği de ilimizde 4512 dekar üzerinde bir alanda dikim yapılmaktadır. Bu yılda özellikle de hem iklim koşulları hem de toprak yapısından dolayı yine kendisine has bu özelliği gösterdi. Verim olarak da 1650 ton üzerinde bir verim beklemekteyiz. Bu da ilimize de 25 milyon üzerinde bir katkı sağlayacağı öngörülmektedir. Bu hasadın hem özde üreticimize, Muş'umuza bereket ve hayır getirmesini diliyorum, saygılarımı sunuyorum.